بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله طيب سنتыр сыт суннэтыр зиӏысыр? Суннэтыр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и гъуэгурэ ар и псалъэу щрет е и лэжьыгъэу щрет е зыгуэр илъэгъуарэ е зэхихарэ и гугъу имыщӏамэ, Ар иджы суннэтым хеубыдэ. Аращи, ӏэхлу суннэ щыжаӏэм дей, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым и псалъэм едаӏуэу, и лэжьыгъэм едаӏуэу, абы тет жиӏэура. Къыбгурыӏуа ӏэхлу суннэ. Езыр ӏэхлу суннэ е урысыбзэкӏэ суннит жаӏэу къакӏуэ. Ауэдэу щыжаӏэм дей кърагъэкӏыр, тӏу кърагъэкӏ, зы зы кърагъэкӏ, зы нэгъуэщӏ кърагъэкӏым зы ауэдэу къапсэлъ ахьлу суннэ псалъэ. Иджыстуи зи ауэдэу къызэрасэбэп. Зы япэрей къэпсэлъыкӏэ ахьлу суннэ жаӏэу щытмэ, шииткъым жаӏэу кърагъэкӏ. Суннитщ, шииткъым жаӏэу. Суннитхэр зы лъэныкъуэ ящӏу, шиитхэр нэгъуэщӏ лъэныкъуэ ящӏ. Араӏэ зэрыщытыр. Ауэдэм и дей мышииту Муслъымэным дунейм тетыр хеубыдэ ахьлу суннэ псалъэ. Ара, ауэдэ щыжыпӏэм и дей ар къебгъэкӏыу, мысуннит, мышииту муслъымэну дунейм тетыр хеубыдэ а псалъэ. Дауэдэу щымытами. Къыбгурыӏуа? Нэгъуэщӏ. Етӏуанэр суннит жаӏэмэ, ахьлу суннэ жаӏэмэ, мис а ипэм зэрыжытӏам ещхьу ипэӏуэкӏэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэхэм, и лэжьыгъэхэм тет абы едаӏуэ, абы хуэсакъыпэу тет жиӏэурэ. Жэмаат жиӏэнущ ар. А? Жэмаатым теухуауэ абы щӏэсу хъуам псоми еплъыкӏэ зырыз яӏэу къыщӏэкӏынщ. Жиӏа Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам, сэ си гъуэгумрэ си сыхьэбым и гъуэгухэмрэ. Нтӏэ, а псалъэр, а жэмаат псалъэр япэм щыӏа щӏэныгъэлӏхэм ягъэсэбэпу щыта. Мис а Имам Ахьмэд хуэдэу, ди зэманым псэуам хуэдэу. Абы нэмэ хьэдис дыдэхэм къыщокӏуэр, а хьэдисым къыхэхуа жэмаатыр жиӏэу. Жэмаатыр къелынущ, жэмаатыр жыхьэнмэм кӏуэнукъым жиӏэу. Дауэ зэрызэпкърихыжатэр Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жэмаатыр? Сэ сызытетымрэ си гъусэхэр зытетымрэ жиӏа. Зэуэ зэпкърихыжауэ щыта. Сытми жэмаат псалъэ къыхохуэ хьэдисхэм. Итӏанэ къыхэхуэ къудейуэ щымыту, атӏэ жэмаатым фыхэт, жэмаатым фригъусэ, жэмаатым епхауэ фыщыт, жиӏэу мис ауэдэу къокӏуэ. Къурӏэнми къыщокӏуэ, фызэгъусэ, зыр зым дэфӏыгъ, фызэдэӏэпыкъуж, жиӏэурэ. Къакӏуэӏэ, модрей узытемыхуэныр, Псалъэмакъ уи зэхуакум дэлъыныр, ущхьэщыкӏыныр, ахэр имыдэу имыгъэдахэу, япэм щыӏа лъэпкъхэм ар зэрахэлъар яхуимыдэу. Иджы а жэмаатым къикӏым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр щхьэщыкӏащ. Жэмаат псалъэм къикӏым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр щхьэщыкӏащ. Япэрей еплъыкӏэр. Жэмаатыр жаӏэ ар нэхъ гупышхуэращ, гуп нэхъ иныр жара жэмаат жыхуаӏэр. Гурыӏуа? Ар Ибн Мас'уд радиаллаху анхум и псалъэ къаӏуэтэж. Апхуэдэ къэпсуи Абу Мас'уд жери нэгъуэщӏ сахьабэ абы и жыӏэ къаӏуэтэж. Аль-Лалакаи жери щыӏэ зы щӏэныгъэлӏ, ар иужькӏэ псэуа абы и тхылъым итщ ар. Зыгуэркӏэ хуей хъумэ зыгуэр. Жэмаатыр ар гупышхуэращ жаӏэри. Хьэдис гуэри къаӏуэтэж мыуэдэу Гупышхуэм фыхэт, жиӏэу. Гупышхуэм нэхъ зефх, жиӏэу. Ауэ хьэдисыр хьэдис пэж. Ауэ хэт а гупышхуэм кърагъэкӏыр абы? Езым я зэманым щыӏа гупышхуэращ зыхуигъазэр. Гурыӏуа? Езы сахьабэхэм я зэманым гуп нэхъ ину щыӏаращ кърагъэкӏ. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, абы я зэманым псом хуэмыдэу Уthман, радиаллаху анхум и зэманым и кӏэм. Мис абдежым де а хъэуаридж жыхуаӏэр къыщежьэу щыта. Къыщежьа. Ара, пщӏэж, феджэ абы я хъыбархэм. Хъэуариджхэр къыщежьар абы щыгъуэ. Мис абдежым деж сахьабэхэм трагъэгушхуэу щыта цӏыхухэр. Гупышхуэм, нэхъ ин, нэхъ нэхъыбэм фаригъусэ, фабгъэдэт жаӏэу. Кърагъэкӏыр модрей сахьабэ гупым фахэт жиӏэрат мыдрей абы яхэтӏэфта, яхэжа хъариджи, хъэуаридж жыхуаӏэм фаримыгъусэ жаӏэурат. Ауэдэ зэпкърымыхуи хъунукъым а псалъэр. Ауэдэ зэпкърымыхуи хъунукъым а псалъэр. Абы щытмэ, нобэ къэтщтэнщи, нобэ и закъуэкъым, зи нобэ адэкӏи гупышхуэ абыкӏэ зэхагъэкӏыр пэжымрэ пцӏымрэ. Нэхъыбэр гъуэщауэ мы дунейм зэрытет. Ара? Нэхъыбэр гъуэщауэ. Къурӏэнми мызэ-мытӏэу къыщыхохуэ ар. Цӏыхум я нэхъыбэр ухуейуэ щытми, муӏмин пхуэщӏынукъым жиӏэу сыщыӏэ. Абыхэм я нэхъыбэм уедаӏуэмэ, ягъэгъуэщэнущ жиӏэу сыщыӏэ. Мис ауэдэу. Етӏуанэ еплъыкӏэ. Етӏуанэ еплъыкӏэр жэмаатым къикӏыр. Ар щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ суннэтым тет щыт цӏыхухэращ. Ар хьэдис щӏэныгъэлӏу ирехъу, ар фикъх щӏэныгъэлӏу ирехъу. Псом нэхъапэр суннэтым тетыныра, бегъымбар гъуэгум тетыныра, саллаллаху алейхи вассалам. Ар зэхуэхьэсыжауэ къыжытӏауэ мыбдеж мыбдеж. Имам Ахьмэд хьэдис щӏэныгъэлӏхэрахым жиӏа та. Мокӏэ Аль-Бухари щӏэныгъэлӏхэращ жиӏа, Тирмизи ауэдэу жиӏа. Ар псори зэхуэпхьэсыжу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэр жыпӏэ хъуну, ар хьэдис щӏэныгъэлӏу ирехъу, фикъх щӏэныгъэлӏу ирехъу, псом нэхъапэр суннэтым тет щӏэныгъэлӏхэр жиӏэу. Ещанэ еплъыкӏэ жиӏар сыт? Жэмаатыр ар Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и гъусахэращ, сахьабэхэращ жызыӏащ. Ар хъалифэхэм ящыщу Умар ибн Абдул-Азиз жаӏэ и цӏэ, абы и псалъэ къаӏуэтэж. Умар ибн Абдул-Азиз. Ари дауэ къызэхихар? Модрейхэми хуокӏуэж ар. Къызэхихар сэ зытетамрэ си сахьабэхэр зытетамрэ жиӏа. Мис абы къыхихыжауэ. Еплӏанэр. Мы еплӏанэр тегъэщӏапӏэ иӏэкъым, ауэ зэхэфхын щхьа жыдоӏэрт. Езыт жэмаатыр ар муслъымэн ӏумэт псориращ, дунейм муслъымэну тет. Зыкъызэщӏэзубыдэу ӏумэтращ. Ауэ ар пэжкъым, дауикӏ. Зэрымыпэжри а хьэдис зытекӏынущ, щхьэщыкӏынущ, жиӏэ хьэдисым къыхощ. Ара? Ӏумэтыр щхьэщыкӏынущи, къелынур зыщ, жиӏэу. Сытми, еплъыкӏищыра абы нэхъ къыхэщу щыӏэри, щырикӏи зыуэ жыпӏэ хъуну ар, зыхуэкӏуэж а зыпэгъунэгъубзэ. Жыӏэкӏэхэр зэмыщхьурэ жыӏауэра. Мы жэмаатым и ӏуэхур къыщытӏэтакӏэ, щедгъэжьакӏэ, абы теухуауэ мис мы тхылъми итт зыгуэри къытпыщэн хуейр. Жэмаатым фыхэт, жэмаатым фригъусэ жиӏэу къокӏуэ. Хэта? Куэдрэ къокӏуэ. Ар аят ирехъу, ар хьэдис ирехъу. Абы кърагъэкӏыр пэжым фытет, пэжым тетхэм фаригъусэ. Дауэдизу мымэщӏами жиӏэуращ. Абы я бжыгъэ дауэдизу мыкуэдами. Пэжым фытет, пэжым тетхэм фаригъусэ. Абы я бжыгъэ дауэдизу мымэщӏами. Нэхъыбэ цӏыхум уаригъусэнра жэмаат къикӏыр. Имам Щӏэныгъэлӏ Ибн Хьэзм абы и псалъэу къехь мыбдеж мыбдеж. Жэмаатыр ар пэжым тет гупыращ жери. Жэмаатыр ар пэжым тетхэращ. Мы дуней хъурейм зы цӏыху закъуэ фӏэкӏа пэжым темытмэ, жэмаатыр аращ. Мы дуней хъурейм зы цӏыху закъуэ фӏэкӏа пэжым темытмэ, жэмаатыр а цӏыхуращ. Япэ дыдэ диныр къэзыщтауэ щытар Абу Бэкррэ Хъадиджэрэ. Аитӏурат абы щыгъуэ жэмаату щыӏар. Ар жэмаатт абы щыгъуэ. Цӏыхуитӏ фӏэкӏа мыхъуми жэмаатым къиубыдыр арат абы щыгъуэ. Аитӏум къищынэмыщӏауэ щӏы хъурейм цӏыхуу тетыр жэмааттэкъым, жэмаатым хэттэкъым. Атӏэ хэцӏэфта, хэкӏа, зи закъуэ жаӏэу ауэдэу зэреджэр адрейхэм. Дуней псор ауэдэу щыт пэтрэ. Мы жысӏам теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум зэтемыхуэныгъэ щыӏэххэкъым, Ибн Хьэзм. Къывгурыӏуа? Мы жысӏам теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум зэтемыхуэныгъэ къыдэхуэхакъым. Ибн Къайим, Алыхьым и рэхьмэтыр зылъысыну, тхылъ иӏэ, Игъафэтул-Лахьфан жери. Игъафэтул-Лахьфан. Абы къыщехь, мыуэду жеӏэ. Абу Шамэ жиӏар сыту дахэ, Ибн Къайим жиӏэурэ. Абу Шамэ ар щӏэныгъэлӏ. Абу Шамэ жиӏар сыту дахэ. Жэмаатым фыхэт, жэмаатым фарегъусэ жиӏэу къыщыкӏуэм и дей, пэжым фытет, пэжым фыкӏэлъыкӏуэ жиӏэуращ. Пэжым фытет, пэжым фыкӏэлъыкӏуэ жиӏэуращ. А пэжым тетыр дауэдизу мымащӏэми, а пэжым темытыр дауэдизу мыкуэдми. А пэжым тетыр дауэдизу мымащӏэми, А пэжым тетыр темытыр дауэдизу мыкуэдми. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пэжыр ар Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм и зэманым щыӏа япэрей жэмаатыр зытетаращ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, пэжыр ар Бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым и зэманым япэ дыдэу щыӏа жэмаатыр зытетаращ. Мыдрей Бидӏэ лэжьхэм я куэдагъым зыри иӏыгъкъым. Мыдрей бидӏэ лэжьхэм я куэдагъым зыри иӏыгъкъым. Нэгъуэщӏуи къыщехь мыбдеж Ибн Масӏуд и псалъэ. Жэмаатыр ар пэжым техуэращ, уи закъуэу щытми. Уи закъуэ дыдэу щытми. Жэмаатыр ар пэжым, захуэм техуэращ, уи закъуэ дыдэу щытми. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏи щыӏэ Ибн Масӏуд, радиаллаху анху и псалъэ. Цӏыхум я нэхъыбэр жэмыхьэтым хэткъым. Текӏащ. Жэмыхьэтыр ар Алыхьым жиӏам техуэращ. Жэмыхьэтыр ар Алыхьым жиӏам техуэращ. Абы едаӏуэращ. Нуайм ибн Хьэммад, а щӏэныгъэлӏым жеӏэ. Нуайм ибн Хьэммад, лӏо жиӏэ. Жэмыхьэтыр зэӏыхьауэ щытмэ, жэмыхьэт гуэр щыӏэрэ зэӏыхьауэ щыту щытмэ, а жэмыхьэтыр зэӏымыхьэ ипэкӏэ зэрыщытам тет жиӏэу, уи закъуэу щытми. Гурыӏуа? Жэмыхьэтыр зэӏыхьауэ щытмэ, зэӏымыхьэ ипэкӏэ зэрыщытам тет. Апхуэдэм и дей уэращ жэмыхьэт. Аргуэру зы къыдохь Ибн Масӏуд радиаллаху анху и псалъ. Нэхъ къытедгъэзэжыр нэхъ фи гум ириубыдэн щхьа. Ибн Масӏуд и псалъэ къокӏуэ. Жэмыхьэтыр ар Къурӏэнращ, суннэтращ, уи закъуэу щытми. Жэмыхьэтыр ар Къурӏэнра, суннэтра, уи закъуэу щытми. Ибрахим ан-Нахаи а щӏэныгъэлӏми жеӏэ. Жэмыхьэтыр ар пэжращ, уи закъуэу щытми. Жэмыхьэтыр ар пэжращ, уи закъуэу щытми. Нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей Ибн Къайим а щӏэныгъэлӏым и тхылъ Иӏламул Муакъиин жеӏэ. Моду къыщокӏуэ. Языныкъуэхэм суннэтыр бидгьэу къалъытэ. Суннэт пщӏэныр бидгьэу къалъытэ. ӏуэхуфӏыр ӏуэху ӏейуэ къалъытэу хъуащ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, суннэтыр зыщӏэр, ӏуэхуфӏыр зыщӏэр мащӏэт, я закъуэти, аращ. Ди жаӏэ сыт? Хэкӏар, хэгъуэщыкӏар, хэцӏэфтар жыхьэнэмэм хэцӏэфтэнущ жаӏэр. Ауэдэ цӏыхухэм щхьэкӏэ. Къывгурыӏуа? Къывгурыӏуаӏэ? Ауэ абыхэм ящӏэу пӏэрэ? Хэкӏа, хэцӏэфта зыхужаӏэр пэжым текӏа зэрарар, захуэм текӏа зэрарар. Цӏыхуу щыӏэр, дунейм цӏыхуу тетыр пэжым текӏмэ, закъуэ фӏэкӏа къищынэмыщӏа, а закъуэращ. Жэмыхьэтыр адрей псор хэцӏэфтауэращ, хэкӏауэращ. Абы къикӏыр сыт? Абы уегъэгупсыс ӏэджэми. Адрейхэр зэрыхъу щыхъун, жыпӏэкӏэ укъелыну, нэхъыфӏи хъунукъым и ӏуэху. Къэплъыхъуэн хуейуэра пэж захуэ. Мис жи, имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл и зэманым зы гуп цӏыкӏу фӏэкӏа къэмынэу адрейхэр псорикӏи хэцӏэфтауэ текӏауэ щытащ. Мис а гуп цӏыкӏурат жэмыхьэтыр абы щыгъуэ. А гуп цӏыкӏум къищынэмыщӏауэ къадыуэ, муфтийуэ, хъалифри, абы и къедэӏуэжхэри псори, псори хэцӏэфтауэ щытащ жэмыхьэтым абы щыгъуэ. Мис ар жи, цӏыхухэм я акъылым хузэмыгъэзахуэу хъалифэм жаӏауэ щытащ, уэ муслъымэн псом я амир, уэри модиз къадыри, модиз унафэщӏри, модиз щӏэныгъэлӏри, модиз муфтийри. Гъуэщауэ пцӏым тету Ахьмэд и закъуэ пэжым тету дауэ ар ауэдэу зэрыщытыну жари хуагъэзауэ щытащ. Мис ар яхузэмыгъэзахуэ я щӏэныгъэр абыкӏэ я щӏэныгъэм кърамыгъэубыдыфу, ауэдиз бэлыхь щӏрагъэшэчар аращ. Имам Ахьмэд абы и гъусахэми. Ауэ зэман дэкӏри, зэман дэкӏри пэжыр къыщӏэща. Пэжыр къыщӏэща. Икӏи а гуп цӏыкӏур абы нэхъ ягъэлъапӏи, нэхъ пщӏэ зыхуащӏи, нэхъ хьэтыр зиӏи щымыӏэу хъуауэ щыта Ахьмэдрэ Ахьмэд и гъусамрэ. Абы иужькӏэ Имам Ахьмэд иужьым иту къажыхьу хъуат цӏыхухэм псоми икӏи. А унафэщӏым къыщыдиӏыгъыжам щыгъуэ и ӏуэху. Уеблэмэ, сымаджэ щӏэупщӏэну щӏыпӏэ кӏуа иужькӏэ, сымаджэ зыщӏэупщӏэным сыту пӏэрэ жриӏэну жаӏэу, а жриӏэну ятхым мис апхуэдэ зыри кӏэрыдмыгъэхуарэт жаӏэу мис апхуэдэ иужь иту щыта. Зэрыщыуар. Зэрыщыуар, мис а муӏтэзилит жыхуаӏэ муӏтэзилэхэм къыхалъхьауэ щыта зыгуэр, цӏыхухэр ирызэхагъэкӏыу. Цӏыхуфӏрэ цӏыху ӏейрэ зэрыжаӏэм ещхьу сыт къыхалъхьа? Къурӏэныр къагъэщӏа, хьэмэрэ къамыгъэщӏа жаӏэу мис ар. Ар езыр къапщытмэ, ӏуэхушхуэу щыткъым, ар ӏуэху цӏыкӏут, ауэ ӏуэху цӏыкӏур къащтэри цӏыхухэр ирызэхадзу щӏадза. Абыкӏэ нтӏэ унафэщӏым едаӏуэрэ емыдаӏуэрэ абыкӏэ ирызэхадзу щӏадза. Мыр жызыӏэ, мыр къыдэзыӏыгъым къодаӏуэрэ Мыр къыдэзымыӏыгъыр къодаӏуэм, жаӏэу мис апхуэдэу а унафэщӏым къыбгъэдэтхэр, мис апхуэдэу и тхьэкӏумэм иущэща а гупыр. Мис абыкӏэ ӏуэхушхуэ къаӏэтауэ щыта и зэманым, фитнэшхуэ. Уеблэмэ, мащӏэ дыдэт абы щыгъуэ зыӏыгъыфауэ щыта. Языныкъуэхэр къагъэщӏащ жаӏэу щӏэныгъэлӏхэм щыщи къагъэщӏащ. Жаӏати, даӏыгът. Языныкъуэхэм мис хуэдэу тӏури къикӏыу, тӏури къикӏыу. жэуап гуэрхэр ятт. Псалъэм и хьэтыркӏэ, къагъэщӏа хьэмэ къамыгъэщӏа жаӏэу къыщеупщӏым и дей, мыпхуэдэу жэуап зыта яхэтщ абыхэм. Тэурэтыр, Инджылыр, Забурыр, Къурӏэныр, мы плӏыр къагъэщӏащ, жиӏэ. Къыщӏэкӏыжа иужькӏэ, хьэ жыпӏа, апхуэдэу хьэ жэуап ептащ, жаӏэм, сэ къизгъэкӏар мис ӏэпхъуамбиплӏращ, жиӏащ. Мис апхуэдэу жэуап зыта яхэта, ауэ къикӏуэт имыӏэжыххэу тета яхэта, мис Имам Ахьмэд хуэдэу. Албисымэ Имам Ахьмэд щӏэныгъэлӏышхуэт, имамышхуэт. Абы жиӏэм къыпэплъэт псорикӏи. Сыту пӏэрэ Ахьмэд жиӏэну жаӏэу. Абы икӏэ зэхэкӏынут пэжымрэ пцӏымрэ. Икӏи яхутекӏаӏым а псалъэм. Абы и хъыбархэр зэхэпхыжауэ къыщӏэкӏын, дауикӏи абы къекӏуэкӏа сытахэм теухуауэ. Уэ унагъуэшхуэ, Сабий уиӏэ, нэгъуэщӏ уиӏэ, абыхэм ухэмыт, нэгъуэщӏ жаӏэрэ къыжраӏэт языныкъуэхэми, афӏэкӏа акъыл уимыӏэмэ, кӏуэи уи унэм щӏэсыж жиӏэу къажриӏэжащ сэ ауэдэу къыжезыӏам. Афӏэкӏа щхьэ пфӏэмыту щытмэ, дэс уи унэм кӏуэи, кӏуэи бгъэдэс жери. ӏуэхур абы щынэсам и деж. Ар къыщытӏэтакӏэ абы теухуауэ зы псалъэ зытӏу иджырикӏи Къурӏэныр къигъэщӏар жыпӏэ. Ауэ ар бегъымбарым ӏыхьэ-ӏыхьэурэ къыхуигъэхат ар Къурӏэныр. Ар акъыл, акъыл мыскӏэ таухуа ӏуэхущ ар. Тӏэкӏу куу зыхэлъ щыӏэ ухыхьэ щытмэ, дауикӏи ухэзэрыхьынкӏэ ауэдэу шынагъуэ. Аллахь Тэхьэлэр Псалъэу жыпӏэмэ, цӏыхум ебгъэщхьа мэхъу. Ауэдэу щыщыткӏэ Къурӏэныр къэгъэщӏауэ щытщ. Езым къыхэмыкӏауэ Къурӏэныр псалъэ къыхэмыкӏауэ, атӏэ къигъэщӏауэ, къигъэщӏри цӏыхум къаритауэ, жиӏэу мис ауэдэу. Куу ухыхьэу щытмэ, тегъэщӏапӏэ гуэрхэр яӏэу, ауэ щӏэныгъэлӏхэм зэхадзыфу, мис ауэдэу щыт. А псалъэмкӏэ уи фӏэщ мэхъу-тӏэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэссэламыр Алыхьым зэрилӏыкӏуэр. Уи фӏэщ мэхъури уи бзэгумкӏи жыбоӏэж. Ауэ абы а псалъэ жыпӏам къыпхуегъэув къалэн гуэрхэр. Жыпӏаӏэ? Нтӏэ, иӏэ-тӏэ иджы абы абы къикӏыр гъэзащӏэ къыбжеӏэ. Жыпӏар пэжу щытмэ, уи фӏэщыр пэжу щытмэ. Икътида жаӏэ хьэрыпыбзэкӏэ. Икътида, яни псалъэм узыхуриджэ. Сыт узыхуриджэр? Едаӏуэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам унафэ ищӏахэмкӏэ. Унафэ ищӏахэмкӏэ едаӏуэ. Жиӏа псалъэхэр уи фӏэщ щӏы. Имыдахэм зэпыӏудз, пэжыжьэ захуэщӏ. Абы зэрыжимыӏа гуэркӏэ Алыхьым ухуэмылажьэ, ухуэмыпщылӏ. Абы и гъуэгу нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ гъуэгу щыӏэкъым Алыхьым урихуэлэжьэну. Абдуху уэ расулуху. Расул псалъэ къыхэхуа мыбдежым дей. Нэгъуэщӏ зы псалъи щыӏэ абы пэгъунэгъу щыӏэ. Сыт хуэдэ щыӏэ? Набий. Набий. Лӏо а тӏур зэрыщхьэщыкӏыр. Зыгуэр зэхэфха. Езыр япэрауэ расул псалъэр къызытекӏыжар зыщӏыпӏэ зыгуэр утӏыпщын журэ, гъэкӏуэн, лӏыкӏуэу къэкӏуэн журэ, расулыр ара къызытекӏыжар. Набийр-щэ? Набийр езыр лъабжьэ дыдэм къапщтэу щытмэ, лъагапӏэ жиӏэу къокӏ, щӏыпӏэ лъагэ жиӏэу. Нэбуэ жери щыӏэ хьэрыпым. Зы псалъэ хэтщ, лъагапӏэ жиӏэу къикӏ. Дауикӏ бегъымбарыгъэ лъагапӏэ. Ауэ нубууэ жери щыӏэ, хъыбар, хъыбар езыгъащӏэ, хъыбар егъэщӏэн жиӏэу. Бегъымбарыгъэр, дауикӏ, хъыбар егъэщӏэнкӏэ зэхэлъщ. Яни Аллахьым езым кърегъащӏэ Джибрил и зэхуакум дэту, езы бегъымбарми цӏыхухэм ярегъэщӏэж, хъыбар зэгъэщӏэнкӏэ зэхэлъщ. Тӏэйб, ар ара? Иджы а тӏур зэрыщхьэщыкӏыу сыт? Мыбы жиӏэ Набийр, жи, набийр. Ар дин къызыхуехыу, уэхьийкӏэ дин къызыхуехыу, ауэ нэгъуэщӏым ялъигъэӏэсыжыну унафэ къызыхуамыщӏаращ. Атӏэ езым и щхьэкӏэ ар хэлъу псэунура. Мис ауэдэу зэпкъраха набий псалъэр. Нэгъуэщӏым ялъигъэӏэсыжыну унафэ къыхуамыщӏауэ. Атӏэ езым зэрихьэу, езыр тету. Е, ар Набий дыдэм къикӏыу жаӏа. Лъагъэӏэс нэгъуэщӏхэми къыжраӏауэ, ауэ зылъигъэӏэсынур, зыжриӏэнур езым къытехуэу щыт цӏыхухьэра, езым и псалъэ къытехуэу щыт цӏыхухэр. Лӏо абы къикӏыр? Абы къикӏыр ауэдэ бегъымбарым къыхуэкӏуа диныр япэм щыӏа дин гуэрурэ, ар дыдэр къигъэщӏэрэщӏэжурэ, къыщигъэщӏэрэщӏэжкӏэ япэм щыщыӏакӏэ абы тета цӏыхуи щыӏэ. Щыӏэ щыблэкӏакӏэ а диныр. Ар зыӏыгъ щыӏэ, мис а зыӏыгъхэм яжриӏэжурэ а къэгъэщӏэрэщӏэжыныгъэр. Къывгурыӏуа? Мис ауэдэ тӏууэ зэпкъраха Набийм къикӏ. Етӏуанэр Набийр лъэгъэӏэсыж яжеӏэ, къыжраӏэ, унафэ къыхуащӏ, ауэ зылъигъэӏэсыжынур хамэ гуэру щымыту, е сщӏэрэ щӏэуэ диным зыгуэр къришэну щымыту, дэ диным тет дыдэхэр нэхъри иущиижынра. Гурыӏуэгъуэ? Ауэдэу жиӏа Набий. Расулыр хэт жыпӏэу щытмэ, Расулыр ар тхылъ е дин къызыхуехыу езым къытемыхуэ. Езым къытемыхуэ гупым е лъэпкъым е цӏыхухэм ялъигъэӏэсыжыну унафэ зыхуащӏаращ. Ар еплъыкӏэхэм ящыщ зыура. Тӏури зыщ, тӏуми къарыкӏыр зыщ, жызыӏари щыӏэ. Тӏэйб. Акӏэ салават къыхуехь Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Жиӏа саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи. Салават ас-салах жиӏэмэ хьэрыпыбзэм. А псалъэм и лъабжьэ дугьэ щӏын жиӏэура, лъэӏуэн жиӏэура. Ас-салах жиӏэмэ хьэрыпыбзэм лъэӏуэн жиӏэура. Саллаллаху щыжыпӏэми дей. Алыхьым салават къыхуихь жыпӏэу бегъымбарым щхьэ улъаӏуэращи. Дауэдэ Алыхь Тэхьэлам бегъымбарым салават къызэрыхуихьыну? Абы теухуауэ нэхъыфӏ дыдэу, нэхъ пэж дыдэу жаӏар Аль-Бухари тхылъым итщ. Абул-Алия къиӏуэтэж жиӏэжу. Сэлам. Абул-Алия жиӏэу. Сыт жиӏэр? Алыхь Тэхьэлам и лӏыкӏуэм салават къызэрыхуихьыр, Алыхь Тэхьэлам и лӏыкӏуэм салават къызэрыхуихьыр лъагапӏэм, лъагапӏэм щыӏэ гупым я дей щытхъу къызэрыхуихьыращ. Лъагапӏэм щыӏэ гупым я дей щытхъу абы къызэрыхуихьыращ. Яни и цӏэр дахэу, дахэкӏэ зэрыжиӏэра. Уэри икӏи салават къыщыпхьым и дей мис ауэдэу, я Алыхь, и цӏэр дахэкӏэ жыӏэ, жыпӏэу ухуэлъаӏуэра Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам. Гурыӏуэгъуэ? И щхьэм, и щхьэм щыӏэ гупым я дей и цӏэр фӏыкӏэ щыжыӏэн жиӏэура. Саллаллаху алейхи ва аля алихи жытӏа. Ауэди жытӏэгъуэу Алих. Аль е къикӏ. Унагъуэ жиӏэура, унагъуэ. Ауэ унагъуэ мыбы къикӏыр сыт? Пейгъэмбарым пыщӏа жиӏэура. Ар благъагъэкӏэ ирехъу, ар нэгъуэщӏкӏэ ирехъу. Аращи, къикӏыр сыт? Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам пыщӏара и благъэми, и мыблагъэми. Укӏуэуэ, абы и гъуэгум ирикӏуара, а псори къиубыд абы, ӏал псалъэ. И благъэу, ауэ абы и гъуэгум иримыкӏуар хиубыдэрэ абы? Хиубыда. Езы дыдэми Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам Благъагъэкӏэ абы и гъуэгум ирикӏуар, хьэмэ псори. Псорикӏи. Я цӏэхэр жиӏэурэ лъыкӏэ къыгухьэ пэтрэ, мохэр си благъэкъым сэ жиӏэу щыта. Арыпщтмэ, зэзыпхын хуейр дин, дин благъагъэра. Салават сыт дэ къыщӏэтхьыр, Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам и цӏэ щыжытӏэкӏэ. Апхуэдэ унафэ диӏэщ, къэкӏуащ. Я айюха ллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима жеӏэ. Унафэ къыпхуещӏ. Аращ абы упэджэжу салават къыбохь. Амма ба'д жи. Лӏо псалъэ къикӏыр. А, зэхэфха а псалъэр зыхуэдэр зэхыбох. Сыт жыпӏауэ? Абы иужькӏэ. Уэ сыт жыпӏа? Уэри ара жыпӏэр? Абы иужькӏэ? Ани а щытхъу, щытхъу къэсхьа иужькӏэ, щытхъум и гугъу сщӏа иужькӏэ къыпысщу. Жыпӏэ хуэдэ мэхъу. Е, дауэдэу мыхъуами, иджыри къэс сыт жызмыӏами, мис иджысту жысӏэнуращ жыпӏэу, мис иджысту жысӏэнура зэдэӏуэныр жыпӏэ хуэдэу мэхъу абдежым де яни. Ауэдэуи зэпкъраха псалъэ. Сытми, зыщӏыпӏэ укъикӏыу нэгъуэщӏыпӏэ ущыкӏуэми де дагъэувэ псалъэ. Зы темэм укъытекӏыу нэгъуэщӏ темэм ущытехьэнуми де ар дагъэувэ. Езы бегъымбар дыдэми саллаллаху алейхи вассалам къигъэсэбэпа псалъэ. Езы бегъымбар дыдэми саллаллаху алейхи вассалам къигъэсэбэпа, сахьабэхэми къагъэсэбэпа, амма ба'д жиӏэ. Итӏанэ хъутӏбэ, хъутӏбэхэм и дей. Итӏанэ зыгуэрым тхыгъэ щыхуэптхми дей. Хэбгъувэн мустахьэб жаӏэ щӏэныгъэлӏым ар. Кӏуэ хьэрыпыбзэкӏэ щыптхым и дей жаӏэ, дауикӏ. Мустахьэб бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам апхуэдэу ищӏу щытащи, абы щапхъэ тепхыу бощӏэж уэрикӏ. Дауд алейхи сэлам теухуауэ Къурӏэным къыщокӏуэ. Уатейнаху лхикмэтэ уэ фасл алхитаб жери. Яни хикмэрэ фасл алхитабрэ еттащ жери. Къурӏэным къыщокӏуэ. Хикмэр ӏущыгъэрэ губзыгъагъэрэ. Мыдрей фасл алхитаб жиӏэмэ, псалъэр зэхэзыгъэкӏ, е ӏуэхур зэхэзыгъэкӏ псалъэ жиӏэу. Мис ар а фасл алхитабыр мис мы псалъэщ жызыӏэу зэпкърызыха щыӏэ. Амма ба'д псалъэрэщ. Апхуэдэу зэпкърызыха щыӏэ. Кӏуэ ауэдэу тегъэщӏапӏэ быдэ иӏэкъым абы дауикӏ. Хьэкӏэ хуежьа иджы. Мис мыр я пӏыгъыж а тетрадыр пӏыгъ. Лӏот абдеж щытат. Мыр къелыну гупым Алыхьри зыдэӏэпыкъуным сыхьэтыр къэсыхукӏэ и акъыдэщ. Акъидэ жиӏэ. Мис акъидэ псалъэр, иӏтикъад жаӏэ. Иӏтикъад жиӏэмэ, лӏо къикӏыр. Гум быдэу ириубыдэ жиӏэура. Гум быдэу ириубыдэ иӏтикъад деуджэ. Езыр къытекӏыжар акъэдэ ягькъиду жери хэтщ хьэрыпыбзэм псалъэ. Гуэр зэпхын, быдэу зэрагъэубыдын жиӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ акъэдэ аль-хьэблэ, кӏапсэр зэрипхащ жаӏэ. Кӏапсэр быдэу зэрипха, зэригъэубыдащ. Мис а псалъэр гум дей къахьри, а гум быдэу ириубыдэ. А гум быдэу ириубыдэм теухуауэ акъидэ жаӏэ. Акъидэ щыжаӏэм дей щӏэныгъэлӏхэм Абы и лъабжьэм щӏэту ядж хабзэ и щхьэкӏэ жытӏауэ щытащ. Иманым я и пкъыгъуихрэ хы хъуӏэ, рукних хъуӏэ, ара ядж хабзэ акъидэмкӏэ. Алыхьыр уи фӏэщ хъун, бегъымбар, бегъымбархэр уи фӏэщ хъун, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, тхылъхэр уи фӏэщ хъун, къемэт махуэр уи фӏэщ хъун. Къэдэр ӏуэхур уи фӏэщ хъун. Хъуахы. Абы щӏыгъужу зыгуэрхэри хагъэхьэ дэ. Суннэм тетхэр модрей бидӏа лэжьхэм къазэрыщхьэщыкӏыр къыхагъэщу. Псалъэм и хьэтыркӏэ ахьлы суннэр имамым зэрыбгъэдэт, унафэщӏым зэрыбгъэдэт. Мис абы и гугъу ящӏ. Ахьлы суннэр сахьабэхэм зэрахущытыр. Ахэр къазэрыгурыӏуэр. Ахьлы суннэм я хьэл, я хьэл-щэнхэр, я щытыкӏэ. Мис ахэри хагъэхьэ акъидэ ӏуэху. Хэт мы зи акъидэр? Гуп къелынум, жаӏэ. Гуп къелынум. Гупыр хьэрыпыбзэкӏэ фиркъэ жаӏэ. Фиркъэ. Фиркъэ гуп. Псалъэм и хьэтыркӏэ Бзу, бзу гуп зэхэту щытмэ, фиркъэ, фиркъэ мин ат-тӏайр жаӏэ. Модэ хьэдиси зэхэпха къыщӏэкӏын. Сура аль-Бакъарэмрэ Сура Али Имранымрэ къемэт махуэм къэкӏуэжынущ, цӏыхум къыхуэкӏуэжыну, абы еджа игъэжьауэщ, жьауэ къыщхьэщытущ. Аитӏур бзу гупым хуэдэущ, бзу гупым хуэдэу къыщхьэщытущ. Бакъэрэ сурэмрэ Али Имран сурэмрэ зейуэ щытар, абы куэдрэ еджэрейуэ щыта, къемэт махуэм бзу гупитӏ къыщхьэщытым хуэдэу жьауэ къыхуащӏу къыхуэкӏуэжынущ жери. Сытми абдеж къыхэдгъэщыну зыхуейр фиркъэ, фиркъ мин тӏайр жиӏэу къызэрыкӏуара. Мусэ алейхи сэлату уэсселам Фирхьэун и гупым ирихужьу псым щынэсам щыгъуэ, псы тӏууэ зэгуэкӏри, дэкӏахэт езыхэр. Абдежымкӏэ Аллахь Тэхьэлам абы теухуауэ факана куллу фиркъин каттӏэудил гӏэзим. Гупитӏри, гупитӏри бгышхуэм хуэдэу хъуат. Гупитӏым къригъэкӏыр а лъэныкъуитӏыра. Псым и лъэныкъуитӏыр. Ижьырабгъумкӏи и сэмэгурабгъумкӏи щыӏэ лъэныкъуитӏыр. Гупитӏыр бгышхуэм хуэдэу хъуат, и зэхуакур гъущу удэкӏ хъууэ. Гуп къелынур щыжиӏакӏэ, къемылын гуэри щыӏэура. Хьэрыпыбзэкӏэ а къелын жиӏэр наджие жаӏэ. Аль-фиркъату наджие. Аль-фиркъэ ан-наджие. Езыр а псалъэр мыбы зэрыжиӏэмкӏэ мы щӏэныгъэлӏым Салихь Аль-Шейх. Мис апхуэдэу аль-фиркъэ ан-наджие, гуп къелын жиӏэу хьэдисхэм къыщыкӏуэ щыӏэкъым, жиӏэ. Занщӏэу мис апхуэдэу а псалъэ дыдэ къыхэхуу хэтхакъым, жиӏэ хьэдис. Ауэ ар Тхьэм ещӏэри щӏэныгъэлӏхэм къызытрахыжар, къыздрахыжар. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым а муслъымэнхэр зэрыщхьэщыкӏынум теухуауэ пщӏэжрэ хьэдисыр къыжиӏат абдежым дей псорикӏи жыхьэнэмэм кӏуэнущ зы закъуэ къищынэмыщӏа ар жэмыхьэтыращ жиӏэу. Абдежым дей а къелынур, къелын жиӏэу къокӏ абдежым дей, къелынур зыщ жиӏэу. Псалъэр къыхэмыхь, хэмыт щхьэкӏэ ара къикӏрэ. Къызэлыну сыт ахэр? Жыхьэнэмэм къелыну. Ара нэхъыбэ дыдэ. Нэхъыфӏ дыдэри нэхъапэ дыдэри ара. Абы и къелыну, абы къищынэмыщӏа мы дунеягъэм бэлыхь тетами къелыну. Яни гъуэщэныгъэм къелыну, гъуэщэныгъэм хэхуэну а гуп. Ауэ нэхъыбэу къелыну кърагъэкӏыр ахърэтра. Жыхьэнэмэм къызэрелынура, абы и къелра къелар. Ауэ дунеягъэкӏэ, дунеягъэкӏэ зыгуэркӏэ къащхьэщыкӏынущ адрейхэм ар. Текӏуэныгъэ зиӏэнущ я текӏуэныгъэ зиӏэну Аль-Мансура жери. А гупым теухуауэ. Дунеягъэкӏи текӏуэныгъэ иӏэнущ. Хьэдисым къыщыкӏуэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏауэ, си ӏумэтым щыщ зы гуп пэжым тетынущ, тету екӏуэкӏынущ. Абыхэм хэт къадэмыщӏми, абыхэм я пхэнжу хэт кӏуэми, ауэдэу щытынущ Аллахьым и унафэр къэсыхукӏэ, жери. Зэхэфхакъым а хьэдисыр дауи. Текӏуэныгъэм сыт къикӏыр? Сыткӏэ зэрытекӏуэнур? Текӏуэныгъэр мис щӏагъуэ зы гуп, зы гуп цӏыкӏу щыӏэнущ ӏумэтым щыщу. Хэт къыдэмыщӏми, хэт абы и ӏуэхур къыдамыӏыгъыу щытми, итӏанэ икӏи Аллахьым къадиӏыгъыу, а пэжым темыкӏыу. Быдэу яӏыгъыу тетыну дунейм. Хэт я пхэнжу кӏуэми, хэт я пхэнжу къэуву щытми, Алыхьым и унафэр къэсыхукӏэ ауэдэу щытынущ жиӏэ. Жиӏар ӏэмал имыӏэу гупыр сыту зэгъусэну къикӏкъым, дадэ. Хьэуэ, ар Апхуэдэу къыщыхъу щыӏэ. Абы и гугъу тщӏыну иужькӏэ. Имам Ахьмэд а гупым теухуауэ жиӏэт. Хьэдис, хьэдис щӏэныгъэлӏхэр Армырамэ, сщӏэкъым ахэр хэтми жиӏэт. А гуп. Хьэдисым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр армырамэ, сщӏэкъым ахэр хэтми жиӏэт. Ар щӏыжиӏэр езым и зэманым, Ахьмэд бин Хьэмбэл и зэманым пэжым къыщхьэщыжа, пэжым темыкӏыу тетар а гупырати ара. Хьэдис, хьэдис щӏэныгъэлӏхэрат. Аль-Бухари а гупым теухуауэ сыт жиӏэр? Щӏэныгъэлӏхэращ жиӏа, щӏэныгъэлӏхэр. Псэуду, псори къиубыду. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэращ жиӏэ. Мыкӏэ Ат-Тирмизи ари абы хуэдэу жиӏащ. Щӏэныгъэлӏхэращ жиӏэу. Кӏуэ ар зиӏысыр иджыри нэхъ зэфӏэтхыну иужькӏэ. Жиӏэр сыт Шейхъул Ислъам мыр къелыну гупым я акъидэщ, я Мыр щитха щыгъуэ итха нэужь, абы и зэманым псэуа щӏэныгъэлӏ къады хуэдэу, муфтий хуэдэу, нэгъуэщӏ хуэдэу щыӏахэр зэхуэсри, Шейхъул Ислъам къыхуагъэзауэ щыта. Сыт мы птхар жари. Мыбы къикӏыр адрейхэр псори къемылынура, адрейхэр псори къемылынура мы псалъэм къикӏыр. Ара къибгъэкӏар жаӏэу къыщеупщӏым, аракъым къизгъэкӏар жиӏа. Яни, мыуэ мы тхылъым иптха зи фӏэщ мыхъуу щытахэр жыхьэнэмэм къемылыну ара къикӏыр. Жаӏэу къыщеупщӏым, аракъым абы къизгъэкӏар жиӏащ. Атӏэ, мы тхылъым итыр зи фӏэщ хъууэ псэуа, ар къелыну къегъэгугъэ Аллахь Тэхьэлэ. Абы темыту, ауэдэ дыдэу мыпсэуа, жыхьэнэмэр къилэжьынкӏэ Шынагъуэщ. Ауэ ари къелынкӏэ хъунущ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэркӏэ. Къыбгурыӏуа? Псалъэм и хьэтыркӏэ, а пэж дыдэм темытми, итӏанэкӏи а жиӏэр пэж и гугъэу и фӏэщ хъужу, хузэфӏэкӏ къимыгъанэу мис мыращ пэж жиӏэу мис ауэдэу псэуа цӏыхур. Е псапэ куэд зэрилэжьам папщӏэ къригъэлынкӏэ хъуну Алыхь Тэхьэлам. Е ислъам диным лэжьыгъэшхуэ хищӏыхьауэ щытмэ. Къыбгурыӏуа? Мис ахэр псори щхьэусыгъуэ жыхьэнэмым кърелыну. Шейхъул Ислъам Ибн Теймие егъэлеяуэ хуэсакъыу щыта зыгуэр джауру къэлъытэн жиӏэ псалъэ. Щыщту щыта а псалъэ. Щапхъэу къихьу щыта хьэдис гуэр щыгъуэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым япэм псэуа цӏыху гуэрым и хъыбар къиӏуэтэжу апхуэдэ хьэдис щыӏэ. Дунейм щехыжым жиӏэ цӏыхур. Уэсят къитыжащ, и бынхэм уэсят къахуищӏыжа. Сэ сылӏа иужькӏэ сывгъэси. Абы къыщӏэкӏа сахуэр тенджызым тефпхъэж жери. Сэ Аллахь Тэхьэлам сыкъыӏэрыхьэмэ, сыкъелынукъым, хьэзабышхуэ сигъэшэчынущ, жери. Мис ауэдэу уэсят къитыжауэ щыта. Иужькӏэ Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм ихьэжа иужькӏэ, сыт ар къызыхэпхар, ауэдэу щхьэ пщӏа? Щыжиӏэм, ауэдизкӏэ сыпщышынэти арат, ауэдэу уэсят къыщӏэстыжар, жиӏа. Арати, пхуэзгъэгъуа жэнэтым укӏуэнущ, жери къыжриӏауэ щыта. Зы хьэдисыр купщӏэшхуэ хэлъ а хьэдисым. А цӏыхум Аллахь Тэхьэлам къызэригъэщӏэжынур е къызэригъэщӏэжыфынум шэч къытрихьат абы. Абы шэч къытепхьэну джаурыгъэ щытмэ. Джаурыгъэ. Ауэ итӏани ар къыхуигъэгъуа Аллахь Тэхьэлам. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, япэрауэ и щӏэныгъэкӏэ нэсатэкъым абы. Етӏуанэрауэ, а и тхьэшынагъуэ, и гум илъыр инт. Гурыӏуэгъуа? Мис а хьэдисыр цӏыхум и нэгум щӏэтын хуейщ щыкъуи. Зыгуэрым унафэ щытрищӏэм и деж. Къэхъуа къызэриӏуэтэжыр. Ауэ дауэду иджыри икӏи къемэт махуэр къэмысауэ дауэду къызэрыгурыӏуэну жиӏар, ар нэгъуэщӏ. Сыхьэтыр къэсыху щытынущ ауэду жиӏа. А псалъэр зэзмыхъуэкӏыу а сыхьэт абдеж хэзгъэувар Сыхьэт жиӏэмэ зэман жиӏэуращ. Абы кърагъэкӏыр къемэт махуэра, къемэт махуэра абы къикӏыр а псалъэр. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, а гупыр къемэт махуэ дыдэр къэсыхукӏэ ауэдэу тетынукъым дунейм. Къыбгурыӏуа? Атӏэ хьэдисым сыт къыщыкӏуэр? Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм жиӏащ, Аллахь иным, Аллахь Тэхьэлам къемэт махуэм ипэ къихуэу жьы къиутӏыпщынущ, и мэр мискым нэхърэ нэхъ нэхъ гуапэу. И къызэрыӏусэр, къызэрыплъэӏэсыр данэм нэхърэ нэхъ щабэу. Е шелкыр дауэдэу адыгэбзэкӏэ? Дарий. Дарийм нэхърэ нэхъ щабэу. Ауэдэ жьы къэкӏуэнур иманым щыщу зы зэррэ зи хьэлъагъ хъу зи гум илъыр къимыгъанэу и псэ хихынущ. Кӏуэ, а жьым. Абы иужькӏэ цӏыхухэм я нэхъ ӏей дыдэхэр дунейм къытенэнурэ, мис ахэм къемэт махуэр къатехъуэнущ. Ахэр псэурэ. Муслим дей итщ ар хьэдис. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэщ, ари имам Муслим и тхылъым иту, къемэт махуэр къэсынущ дунейм Аллах, Аллах жызыӏэу зы цӏыху къытемынэжыху. Яни ар жызыӏэ щымыӏэжыхукӏэ щытыр къэсыну, ар щыжамыӏэжым дей къэсынущ. Кӏуэрауэ, езыр щыӏэ.